Foin lalais ne'e ha'u haree hetan imajen ida no ha'u hakarak fahe ba ita. Mane ida leten ne'e la hatene katak iha samea iha fatuk nia okos. Ida feto la hatene katak iha fatuk boot hanehan hela mane ida ne'ebé tulun hela nia. Feto hanoin, ha'u atu monu ona, maibé ha'u labele sa'e tanba samea atu tata ha'u ona. Nusá mak ema nia aman ne'e la dada ha'u sa'e de'it? Nia forsa la iha liu bá. Ida mane mós hanoin, ha'u sente moras la halimar. Maibé, mezmu moras ne'ebé ha'u sente, ha'u haka'as an hela kaer nia liman ne'e, para nia labele monu. Nusá mak ema nia inan ne'e la sa'e de'it mai? Nusá mak nia labele uza nia ain sama fatuk hodi sa'e tan mai? Lisaun mak ne'e. Dala barak, ita labele haree ema seluk nia luta ou presaun ne'ebé nia hasoru iha moris ne'e. Ema seluk mós labele haree ita-nia susar no terus. Moris mak hanesan ne'e. Iha servisu fatin, família laran, relasaun ou sentimentu. Ita tenke koko atu komprende malu. Koko took hodi haree situasaun husi ema seluk nia haree. Aprende atu komprende ema seluk. Koko atu hanoin ema seluk. Loke ita-nia hanoin ba ema seluk nia opiniaun. Komesa hatudu ita-nia laran-di'ak ba malu bá. Ema ida-idak iha nia luta rasik ne'ebé sira sei hasoru iha moris ne'e. Dala ruma ita espera no ezije katak ema seluk tenke komprende, hanoin, hatudu laran-di'ak mai no tulun ita. Mais ita la hatene katak dala ruma sira-nia luta boot liu ita-nian. Tan ne'e, mai ita koko atu komprende, hanoin, no hatudu ita-nia laran-di'ak ba sira. Hatudu ita-nia laran-di'ak ba malu bá.